Абон Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы ацыд Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Томайты Мисурханы юбилейон изӕр. Ацы бонты сбӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Арфӕйы ныхӕстӕ Томайты Мисурханӕн ракодта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Мадзалмӕ саккаг кодтой йе мкусджытӕ, хиуӕттӕ, йӕ хӕлӕрттӕ. Мисурхан 40 азы дӕргъы стыр хайбавӕрд бахаста Ирон национ музейы рӕзтмӕ. Бирӕ бафыдӕбон кодта, цӕмӕй национ музейы къӕхтыл слӕууа, цӕмӕй музейы аккаг куыст цӕуа, рӕзгӕ фӕлтӕр цӕмӕй зоной сӕ фыдӕлты фарн, сӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ. Уый тыххӕй бирӕ куыст бакодта Мисурхан. Мисурханы кӕсынц. Ӕрзӕгъӕм, мӕнӕ Ирыстоны куы рауадзиккой чиныг ирон цыбыр радзырдты антологи, зӕгъгӕ, уӕд дзы ӕнӕмӕнг бахӕссын хъӕуид Мисурхан дӕр. Уый тыххӕй мӕн ис фӕлмӕн взаг, адӕм хсӕн цы царды, уый ӕвдисӕг. Уымӕ гӕсгӕ йын абон мӕнӕ юбилей мӕ цӕст уарзы, цастӕ ма йын баззади, цасты ма чиныгкӕсӕгӕй мӕнӕ дӕуӕй дӕр, мӕнӕй дӕр хӕссынӕй цӕмӕй ма баззайа, уый. Томайты Мисурхан у зындгонд ирон прозаик, публицист, тӕлмацгӕнӕг, нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы уӕнг ӕмӕ культурӕйы сгуыхт кусӕг. Бирӕ азты дӕргъы ӕвӕллайгӕйӕ фӕкуыста ирон литературӕйы музейы сӕргълӕууӕгӕй, ныффыста уацмыстӕ адӕймагӕй адӕймаджы хсӕн, адӕймаджы фӕд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кадджын мадзалы ма абон байгом йӕ куыстыты равдыст. Фенӕн дзы уыд уацтӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ къамтӕ. Ӕз райдыдтон прозӕйӕ. Йемӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Афтӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, мӕ уырыссагау райдыдтон фыссын. Ӕмӕ мын, ӕвӕццӕгӕн, зын нӕ уыди, мӕ сӕ уайтагъддӕр ратӕлмац кодтон иронау. Уый фӕстӕ мӕн Хъайтаты Сергей музейы директор, ацы музейы директор афтӕ зӕгъы, йӕ ды Мисурхан, кӕд дӕм дӕ фӕндон махмӕ бынатимӕ махмӕ акусӕгӕн. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ загътон, уымӕ хорз рӕстӕгмӕ акусдзынӕн, мӕ фӕстӕмӕ редакцимӕ бацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ нӕ рауади. Цыппӕрӕм азты мӕ 32 азы кусын ацы ран, рӕстӕгмӕ кӕдӕм ӕрбацыдтӕн.